Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Сибайда республика көнөнә күтәренке кәйефтә ҡаршылана. 2015 йылда янғындан зур зыян күргәндән һуң филармония бинаһы үҙ ишектәрен асты. Сибай филармонияһы ҡаланың йөҙөн билдәләүсе иң матур урындарҙың береһе, республиканың мәҙәни мираҫы объекты. Шуға күрә реконструкцияланған яңы бинаның бөтә архитектура элементтарының һаҡланып ҡалыуы ҙур әһәмиәткә ия. Заманса төҫ алған өр-яңы бинала республика көнөнә арналған тантаналы сара үтте. Иң беренсенән, һеҙҙе саф йөрәктән, саф күңелдән бөйөк беҙҙең Башҡортостандың көнө менән ҡотлайым һәм шул арала бик шәп булды. Шул ваҡиға беҙҙең тура килде. Беҙҙең Сибай концерт театраль ойошманың асылыу көне. Шуға һеҙҙе ҡотлайым. Башҡортостан Республика премьер-министры Андрей Назаров яңа асылған филармония ҡала халҡының ғына түгел, тотош Урал аръяғының мәҙәни мәккәһе булыуын теләне һәм мәҙәниәт усағына рояль бүләк итте. Ул шулай уҡ бер төркөм хеҙмәт алдынғыларына маҡтаулы исемдәр, почет грамоталары һәм рәхмәт хаттары тапшырҙы. Улар араһында Сибай концерт театр берекмәһенең Сулпан театры артистары Рәмзиә һәм Фәйим Сөнәғәтовтар бар. Был матур ғаилә пары ҡалалы балалар театры асылғандан алып эшләй. Минең тормошомда осраған бик яҡшы кешеләр миңә ярҙам иттеләр. Улар минең уҡытыусыларым, коллегаларым, ярҙам иткән кешеләргә ҙур рәхмәт. Был баһа минең өсөн генә түгел, беҙҙең балалар театры өсөн дә ул бик ҙур баһа. Сөнки бер көндә бер нисә кешегә шундай исем бирә ул. Ул беҙҙе, тимәк, күрәләр тигән һүҙ. Һәм алда, Алла бирһә, бергәләп тағыла яҡшыраҡ эшләргә яҙһын тигән теләктә мин. Алла бирһә, барыла яҡшы булыр. Һәм бына ошо яңы бинала яңынан яңы спектакльдәр сығарып, Алла бирһә, балаларҙы ҡыуандырырға яҙһын. Үҙебеҙҙең яратҡан тамашасыларыбыҙ беҙҙе ҡалдырмаһын. Инде генә ауыр тормош булмаһа ла, әлеге ваҡытта ауырыуҙар арҡаһында беҙҙең тамашасылар беҙҙе онотмаҫ һәм беҙгә килер тигән өмөттә ҡалам. Филармония бинаһының эске яғын биҙәү эштәрендә Башҡортостандың атҡаҙанған төҙөүсе Рәшиҙә Байғузина етәкләгән бригада бик күп көс һалған. Ҡулдары эш белгән, зауыҡ яратҡан төҙөүсе ҡатын-ҡыҙҙарҙың ҡулы ҡағылғанға ла филармония бинаһы шул тиклем күркәм, мөһәббәт, яҡты килеп сыҡҡан. Беҙ инде үҙебеҙҙең бөтөн көсөбөҙ менән элекке стройканың эшләре, трест рабочийлары, Аллаға шөкөр, берҙәмләп, бергәләп, матур итеп, ошо зданиены шул хәтле менән үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, ҡыуанып эшләп бөтөрөбөҙгә беҙ бик шатбыҙ. Алла бирһә, һәр икебеҙгә лә барыбыҙға ла ошай ҡыуанып ошонда килеп, концертлар ҡарап, балаларыбыҙ менән, йәнсәрҙәребеҙ менән, менә һеҙгә лә шундай Алла бирһә килеп ҡыуанып ҡайтырға насип булһын Алла бирһә. Йорт өсөн ҙур ул бүләк. Сибай концерт театр берекмәһе артистары Урал аръяғында тыуғандар байрам концертын бүләк итте. Өр-яңы филармонияның өр-яңы сәхнәһендә хеҙмәт юлдары беҙҙең ҡалала башланған Башҡортостандың халыҡ артисы Азамат Тимеров сығыш яһаны. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Лилиә Ишемйәрованың сығышы ла алҡыштарға күмелде. Яҡташыбыҙ Иҙел Аралбаевтың моңо күптәрҙе арбаны. Мәҙәниәт усағының иҫ киткес шәп тамашасылар залында бынан ары республика ғына түгел, Рәсәй, сит ил артистарының сығыштарын рәхәтләнеп ҡарарға була. Гөлдәр Кадаева, Фәруәз Рафиҡов, Илдус Сурин, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. 15 октябрҙан 14 ноябргә тиклем бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыуҙың төп этабы үтә. Мөһим кампания барышында киң күләмле вазифа башҡарасаҡ контролерҙар һәм яҙып алыусылар махсус әҙерлек үткәндән һуң ғына эшкә тотона. Тулыраҡ киләһе яҙмабыҙҙа. Бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыу барышында халыҡтың яҙып алыусылар менән тығыҙ бәйләнештә үҙара аңлашып эшләүҙәре мөһим. Күптәр мотлоҡ осраҡтарынан ҡурҡып торлаҡтарына, ишек алдарына ят кешене үткәрергә теләмәй. Шуға күрә лә яҙып алыусылар башҡаларҙан айырылып торор өсөн махсус кейем кейә. Уларҙың өҫтәрендә зәңгәр төҫтәге жилет, муйындарында зәңгәр шарф, түштәрендә танытма һәм ҡулдарында Росстат яҙыулы портфелдәре була.
Бөтә белешмәләр дә электрон планшетка индерелә. Өенә язып алучыларны индерергә теләмәүчеләр өчен стационар язып алу пунктлары эшләячәк. Шулай ук дәүләт хезмәтләре порталы аша ла мәгълүматлар бирергә мөмкин. Был тәңгәлдә вакыт кысынкы. Бөтә белешмәләрне шәхси кабинет аша 7 ноябрьгә кадәр индереп кую зарур. Халык исәбен алу барышында кешеләргә 20 сорау бирелә. Бөтә мәгълүмат конфиденциаль хаклана. Язып алучыларга шәхсеңне расланган документты күрсәтергә кирәкмәй. Компания барышында Сибайда бөтәһе 106 язып алучы һәм 12 контролер эшләячәк. Республика көне алдынан Сибай калаһында Яшел Башкортстан акцияһы үтте. Был юлы 2 урында яшел биләме барлыкка килде. Курай балалар баксаһы янында баласак аллеяһы хасил булды. Монда мәктәпкәчә яшьтәге балалар учреждение коллективы, тәрбияләнүчеләр, ата-әсәләр 29 туп карагай ултыртты. Агастарды Яшел Башкортстан акция секторында каланың торлак коммуналь хуҗалык җитәкчелеге бүлгән. Хуҗалык эшчеләре яшь үсентеләргә куер өчен һауда алып килде. Без Курай балалар баксаһы менән шундый матур көндә сыктык балалар менән Яшел Башкортстанды үстерергә. Чөнки без кескәй балалар белән агас ултыртабыз. Димәк, уларга ничек киләсәктә ул агастарның зур булып үсүен, үзләренә бергә үсүен күрәтәсәкбез. Һәм бигрәк тә ата-әсәләр өчен бұл истәлекле көн булыр дип уйлайбыз. Чөнки бүгенге көндә без шулай ук баласак аллеяһын булдырабыз. Ошо безнең ултырткан агастар баласак аллеяһы була һәм безнең кескәйләрмә бергә үсәсәк, бик матур аллея барлыкка килә дип өмет итәбез. Балалар бик ихлас эшләйләр, кескәй генә булһалар да, уларның күңеленә без ниндидер бер яхшылык ырлыгы халабыз. Кала хакимияте итәкчелеге, кала советы депутаттары, алтын туйдарын билдәләүче, яңа гына гаилә коручы яшьтәр ЗАГС биләмәһендә лә агастар ултыртты. Уларга шулай ук грек-рим көрәше буенча Олимпия чемпионы, 6 тапкыр Европа чемпионы Алексей Мишин, Башкортстан Республиканың спорт көрәше федерация көрәшчеләре кушылды. Гаилә йылылыгы, балалар шатлыгы, куаныстар кушылып ултыртылган агастар калабыз урамдарына айрым биҙәк өҫтәренә шик юк. Гүлдар Кадаева, Александра Юрина, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңалыктар өсөн. Бұл бүгін күндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруаз Рафиков эшләнем. Безнең бөтә сәғалыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.